Pemirsa, Anda masih bersama Newsgrid. PT Bank Negara Indonesia Persero Tbk menggelar BNI Loud Fest Volume 2 sebagai gelaran puncak HUT BNI ke-77. Melalui gelaran ini, perseroan menyampaikan pesan optimisme kepada seluruh nasabah serta stakeholder agar mampu memberikan kontribusi terbaik bagi pertumbuhan ekonomi nasional. PT Bank Negara Indonesia Persero Tbk kembali menggelar BNI Loud Fest Volume 2 sebagai gelaran puncak HUT BNI ke-77. Gelaran ini merupakan bentuk apresiasi terhadap kinerja seluruh karyawan BNI. Menurut Direktur Utama PT Bank Negara Indonesia Persero Tbk, Roy Ketumilaar, melalui gelaran BNI Loud Fest ini, perseroan menyampaikan pesan optimisme kepada seluruh nasabah serta stakeholder agar mampu memberikan kontribusi terbaik bagi pertumbuhan ekonomi nasional. Dengan mengusung tagline utama Global Reach Indonesia Pride, Royke memastikan saat ini merupakan waktu yang tepat untuk melangkah maju bertransformasi, beradaptasi, dan bersinergi untuk menjadi lebih baik. Kepada nasabah, kita berharap bahwa nasabah itu lebih setia, bisa memberikan win-win solution, nasabah lebih maju lagi dengan berpartner dengan BNI, dan juga pada karyawan kita berharap karyawan itu terus bertransformasi dan melakukan perubahan-perubahan sehingga BNI benar-benar mencapai apa yang menjadi visinya kita, berkolaborasi, berinovasi, dan terus memberikan kontribusi yang terbaik untuk BNI supaya BNI bisa melompat lebih tinggi. Sementara itu, Menteri BUMN Erick Thohir mengapresiasi upaya BNI yang telah berhasil bertransformasi menjadi satu-satunya bank internasional Indonesia. Erick meminta BNI tidak berpuas diri karena tantangan ke depan semakin tidak menentu. Erick meminta BNI harus mampu terus adaptif dan tumbuh lebih tinggi ke depannya. Saya apresiasi bagaimana BNI terus bertransformasi menjadi satu-satunya bank internasionalnya Indonesia. Tepuk tangan. Selain menggandeng ratusan UMKM kuliner, BNI Loud Fest juga dimeriahkan sejumlah musisi papan atas Indonesia, mulai dari Gigi, Liodra, Marcel, Andin hingga Dewa 19. Jakarta, Heru Tri Yuniarto, IDX Channel.